Croeso bawb I heilwen Casnewydd. Ydy Caerdydd am ennill Gwpan Cymru am y 5ed flwyddyn yn olynol, neu ydyn nhw am orffen y tymor heb ennill dim? Ydy Abertawe yn mynd I ennill Gwpan Cymru am y tro cyntaf mewn 8 o flynyddau? Ychwanegwch hynny at y ffaith bod hi'n ddarbu De Cymru, ac ydych chi ddallt pan bod na gyffro yma. Swansea City. Cardiff City. That's the holl. Maen nhw wedi cwrdd 5 gwaith y tymor yma. Mae Caerdydd di ennill 5 allan o 5. Y Chivers yn cael cyfle arall i'w hyrfio nôl mewn at yr amddiffynwyr tal. Y golwr yn dod, ond mae oddi ar y postyn, a mae di mynd syth I mewn, a mae Chivers di rhoi Abertawe ar y blaen. Chydig bach o newid Miller nid Chivers yn cymryd y gic, a mae'n disgyn I Chivers. Dyma pam falle! Ac mae wedi cael ei rhoi mewn eto. Ac mae Amy Deacon di dyblu mantes Abertawe am gychwyn i'r ail hanner. Mae Chivers nawr yn canfod Miller. Fe amserodd i'r peth yn berffaith! Ac mae'n dair I ddim! Ac mae'n chwalfa! Pwy alle fod wedi darogan y fath gychwyn i'r ail hanner? Caerdydd sydd wedi ennill y gwpan am y 4 flynedd diwetha dim. Abertawe sydd heb ennill ers 8 mlynedd tair. Nawr mae gan Caerdydd fynydd I ddringo. Fiona Barry yn cael gair o gyngor gan Noah Bushby, a mae Barry yn sicr mae'n gallu gwneud gwahaniaeth. Billingham. O flaen I mae Barry, nawr mae hwnna'n bel dda I lwybr Barry. Dyma'r person mae Caerdydd eisiau yn y safle yma. Barry dros y golwr. Hyfryd! Mae Caerdydd yn ôl yn y gêm. Ac mae yna 5 munud ar hugain o'r gêm yn dal yn weddill. Oedd angen tair. Mae un yn gychwyn da. O, mae'r peniad yn cael ei roi mewn yn yr hoi gan Shannon Evans. A mae yna dro ar fyd. Mae'r awyrgylch di newid. Mae'r stori newid. Barry eto. O, mae'r ôl-beniad. O, mae'n mynd mewn I rwyd I hun oddi ar y capten. Bobl bach beth sy'n digwydd. Mae'r atgyfodiad yn gyflawn. Dim gobaith o gwbl gan Amelia Fawkins. Barry yn ei chanoli am ddrama. Penne ar I lawr, cyrff wedi blino. Pwy fydde di credu? Oedd Abertawe tair ar y blaen, bellach mae'n 2-1. Mae yna gicio o'r smotyn ar ddod. Mae hi wedi cael pnawn campus am gic hyderus. Stacey John Davis. Arwr Abertawe. Nid y modd y byddai'n gobeithio gorffen I gyrfa. Coc i'w chymryd I. Sgorio cath. Maen nhw'n ennill. Mae'n sgorio! Ac ar ôl bod ar ei holi o 2 gol I ddim, mae Caerdydd yn ennill Gwpan Cymru am y 5ed tymor yn olynol. Un o'r gemau rhyfedda enillwyr Gwpan Cymru 2026, Caerdydd.